Bɔ daɣiri ka ma gba niŋ maa. Ai m ma ŋun yaa ai dɔri pirifu ŋɔ mi ka a bɔbi ti la chandi ka a ku tooi chaŋ ai ma ŋuna man jɛla la. A kɔbigiya pam chandi o ni biɛri maa wula ka o yɛn niŋ chaŋ? Di wum ma mi ma ŋuna di wum ma mi Naawuni zuɣu di wum ma mi di wum ma mi. Tɔ nyin na malila alaafee ka di wuŋ o ka ŋuni yɛn yɛlila wula? Gbaam o kaman nyɛ nyaa ni tooi kpab o. Bɛ mo vinyaɣili m-bala. Gbaam o. Nyama, nyama. Man kpaŋsi maa kɔba ni ka yi. N jɛla la ho. Man ku man ku la niŋ binshɛɣu man ku niŋ. Ka daa ku gbaag o ka gbab o. Ai, gari niŋ ka ti chaŋ, di chɛ ka n saha chaŋ. Dɔri bihi ŋɔ mi a ku kpaŋsi a kɔba ni ka. A nyɛ mo, a nyɛ o tuma. A be nyaŋ kurisi la ti ni zabi. Maa doo ŋɔ ti zaŋli di wahala shɛm Naawuni zuɣu ka a bi kpaŋsiri a kɔba ni ka ka go niŋ la na man bi fiiliri la man bi fiiliri la. Idi, ka daa maŋ ka a yɛri shɛm maa, a bi zɔri ma nambɔɣu. M ma, a ku yi o jɛla ni. To di pa taali. Idi ka bɔɣa niŋ a nini polo shɛm maa? Eh? Bɛ bo ka a niŋ a nini polo shɛm maa? Kum maa tin kanna halli ti paana kpɛ ŋɔ a bi bɔhi bindirigu yɛla ka kum mali ma ka. To din ŋuna chɛ ka ti ʒini kpe ka n ti a laɣiri ka a chaŋ ti da bindirigu maa di ka mali a nini maa polo yaa eh? Dama a nini maa polo zuɣu zuɣu pam di bi tu ni a zaŋ lala ka ti paai yiŋa bee wula yaa? Ma, ma ti kuna. You are under arrest. Inspector bɔhimmi. Ti deei lahabali ni a poison la ma. Di zuɣu ka ti kana kpe pumpɔŋɔ maa. Ti mi ni kana maa, ti shiri nya di daalaama. Inspector ni mani ʒiri ka bi ŋma m-pa ma. M ma chami n-ka alaafee ka man chaŋ tiŋkpaŋ ti zaŋ o na ka ti kana ti paai na n-na ku bala ka di ti nyɛ lala maa ʒiri ka bi ŋma m-pa ma inspector ka mani a bɔri a nyɛ m bɔhim o gba ŋun Inspector, a ni ku nyɛ ŋɔ, a nyɛ bia ŋun bari pumpɔŋɔ bɛ maa, a nyɛ bia ŋun bari shɛm. A ni ku nyɛ ŋɔ bari nyɛma. Eh? Bari ŋun ʒɛla ŋɔ. Bari maa la yaa ŋɔ. Bari maa la yaa ŋɔ, inspector. Eh? Nyam ni ku shɛli shɛm mali bari nyɛma ka ʒɛya. Bia ŋɔ pun naan zuɣu a po ti naan ku a ma ŋɔ ka yɛn naai ku o. Ka a gbaai ku o ka yɛn ŋma ʒiri. Eh? A ma kpɛm nyɛ ŋuni? Ŋun la nyɛ a ma kpɛma? Zaŋ a ʒiri kpɛma. Ma kpɛma yɛli ba yɛlimaŋli i di ka mini yɛn doli kana kpɛ. Nyɛ ŋun na ʒiya kuri su shɛli. Eh? Inspector naa zuɣu mini ban doli kana kpɛ. Sergeant! Yes, sir. Damn you. Amaa ka pilanim be yɔɣiri n-gbabili.